ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ووفقنا للعمل بما علمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وتدبره والعمل به آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن الكريم نبراسا لنا في هذه الحياة الدنيا واجعله اللهم شافعا لنا عندك يوم القيامة وسائقا لنا إلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذ بيغد وينده لد بوه دا باركة نكوتا سنغري لد كوتا غودم لد كوتا تپاهد كاندغلي لا پاهد فينم لا پاهد تابندغو لإهلام دا دين زو لا وين زاغ دو ندو ينوينغ لا وين زاغ دو نتوم وين سفان جلي وين ريغ توبو لا وين يافد زنوب نمبا وين نام سن كاندغ ندنينغ ينصب لا كاندغ حقيقة tɩ wẽnnaam sã n kãndg yemba bũmb pa tõe n menem sa yas ye. ned ning me wẽnd sẽn bas t'a meneme bũmb pa tõe n kãndga soaba wẽnnaam sẽn basa wa poorẽ ye. d kõ yã sɩda tɩ wẽnnaam yaa yentã yẽ me la soab hakɩɩka yẽ me la soab sẽn tũud n tɩlge a pa tar lagm n taaga a pa tar paga a pa tar biiga. Bad sẽn le kõ sɩda tɩ d zug soaba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa wẽnnaam yemba ya nabiyam ya tumtuma to wẽnnaam tʋma ne lislaam da dĩinã ad n biisa kãndgr yĩnga t'a taas dĩinã la a nidg pãng n tũ wẽnde hal tɩ wẽnnaam tɩ rɛɛga yõore. d kota wẽnnaam n kõt nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam wẽnna pʋʋsɛ n tɩlgɛ ne a zak rẽmba la a sahaabsã fãa gilli la ned woo ned fãa sẽn kõ nabiyaamã sɩda n pʋga ne manegre hal n na n tar n kẽng dũni wa vɩɩm tɛka yẽ me la dĩinã rolb daare. tɩ wãnda fãa loogr poorẽ d pʋʋsda d mabiisã fãa sẽn yaa d mabi rap la d mabi pʋgse ne lislaangã pʋʋsgɔ. wẽnna tɩlgdo la wẽnna yolsdo la wẽnna paasd fãa gill la barka.
إلا وإن ما يدلم تدنان لسيرتابا روندا هي الخميس داري تي رمضان تيو رحمة ناسي تي نبي ما هجرا يوم تهل لقبه ناسي لا بيشناه لا ناس بيشناه لا نو يوم ده تدنان لكرم القرآن تفسيره ونكوت وين ده تونا كنت فاكر نعيل سوم ده لا وين نافدو نيد هناو بوم نينغاس يوين نام قام بون وين زيني الله في لا يك الله في ميكا متزامي نوين نام سونغره إذ كرم سورة الأعراف من تقول يالسي آيات تشناسي لا تاب زيني لا تهي الهزامو تروندا وين نام ساكر بولي إذ نالي بغنسينغ ني آيات كانغا بدي ميكا متقوم با ساي آيات نين هي تشنا لا تابا إذ نان سينغ ني آيات كانغا نكارمن كين آيات تشنو لا تا توين نام سان ساكر تدنان كوس الشيخ عثمان بدروغو تبامبا كارم آية نمبر تدنا تابن كيلغي لديول وكي التفسير بون فليتفضل عثمان مشكورا مأجورا بإذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيدوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا
فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. صدق الله العظيم. لله إنان لبغنسين آيات نهم باهد بسنا لا تابو تي آية كان إذا قوم لزامي إلى إسبوع نام هيلي ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أيوة لله مقامت آية كان يوا زامو إن سوني تابا آية الزوجة توني قدمت آية كان يوين نام كويرا سين كنت كبار تي الكيوم داري أرجن كومبا أبسان ونانكي أرجنا ما تيابهنكي أرجنا سا ونقام تسان نجيه ولا تفسير بوين ونزعنا ما في صدورهم من غلة بيبان دبهم ونجي تياتاول تبنام باكين أرجنا تياتاول تبنام باكين أرجنا لا يلكنا نايي يموها ونام نايي لغب سنيا أرجن كومبا ونام نايي لغب سنيا يوا يلا هند بسنيا بوين تبدا بدونيكا واتفاهمي تني ادم بيسا سامبي ني تابن فوي ني تابا باتويت يل بابيور ني تاب سوكي باتي يلي هلامبا يا مبيل ني تابا ناغا تابن تود وينده لا هي ادم بيسن سوا ادم بي يا فالنغا كتاب موها تو وانكات نيغا فوني هما بي سوكا جيران تين وزيندم جيران تين مو وزيندي la dina ba wadane tondo te de modro duni kan yilagad sunya te ba giran san wa be me be modro yafta ba la de bahti lu bahti sa la adim bi wankat ning mo ha te mo bahti sa ya sida la ba fa bum ning pa ko ngodo kwa ya pa ne mo habi kitam mo ha te am nga ton yi mabil ni taba halu wa wala taba ni kum sore te mi kab ne fa lo ram te giran ketta sunu ne mabiga ati yol mikam ti alkiom dare wonnam nan na ray fan kins aljina fon ned ning giran na hande be wawe wonnam temen to na ray fan kins aljina ti fa ya aljin komba la yam bang mo ha e panan kin aljina ti giran ket yam suyi wonnam nan yi serille wala imma ti tawti nan pakin aljina ma ti ya hin kin aljina poli la wonnam nan yi sil bamba isunya poli ayiba fa ya hanton yi ya bonyinga banga de bayela me ti ya nan pass arjena wumno ya nan pass arjena wumno bade adim bi wumno ra singa ne sura lafi adim bi wum bumba tono wajib nom aywa vuyim nom singa ne sura lafi
sũurã sã n tar laafɩ tɩ yelka sũurã pʋgẽ bũmba tog n noomã sakdem la ãmba sũurã sã n pa tar laafɩ mikdame tɩ sẽn be be fãa pa le noom yase arzẽn me la sẽn ya neemã wala arzẽn ya neemã ya noog zĩiga wẽnnaam pa rata ned wa be arzẽnã pʋgẽ t'a sũur pa noom ye yĩkɩ tɩ mosã tɩ wẽnnaam na n yiis sũyã pʋgẽ yẽla mosã wa na zagna wẽnnaam tɩ mosã ya wẽnnaam meng n kõt kɩbare tɩ yaa wẽnnaam meng n na n tʋm tʋʋmda tɩ le wẽnnaam dɩka tʋʋmda n kõ menga yetɩ wãna wa na zagna tõnd wẽnnaam na n yiisame n foog n yiise ma bũmb ninga fi sudurihim والضمير هنا يعود إلى أصحاب الجنة في صدورهم أي في صدور أصحاب الجنة ما من نم بيتجم منن يسم منن يسمه بوم نهم بسويا بوين أنم سويا أجن كومبا بعد صدور كوا ياتو لا تلش ما يبون سورة بعد سورة بينيانوا إلا أدم بيسا ياتا بوين أجن كومبا ياتا بوين وين نم بيتجم يسي بوم نهم بيبوين من غل هي ولا بيم صلغدرا ما كيسبو هم بيبي إلا غلة بل عرب نمبون دا سول هم بسولي تيهن سولغي عرب نمبون يتي غل بني الكتاب مها تيا يلبامبا سن بسويا بوغوا لو ينام نان يسي الجن كومبا سويا بوغوا هن كيت مها تب الجن ووم نورا بيدي لب الجن نيما وبيدي لو ينام هن يسي الكانغا وبسويا بوغوا كتاب مها تي زكانغا مها إذا وندم تي فينم هنسون بوم باسكا يا حديث هو هي نبي أمنه صلى الله عليه وسلم تي حديث ما يا حديث منغه تي نبي أمي صلى الله عليه وسلم إذا خلص المؤمنون من النار حبسوا على قنطرة بين الجنة والنار تي مؤمن نبا الكيوم داره أبصار وبيور بوما إذا فعل هم ميت الكيوم داره تاوتني بابا كين الجنة بورين أبنان دعنا بيور بوما زو إلا بقول تسيراتا بدي سيراتا يا بون هم بيور بوما تي مؤمن نبا ناندو سيراتا زوجم بيور بني إلا سيراتا بيورا إلا بوما بيورا النبي يلي صلى الله عليه وسلم تمومن نمبا يبسي تكونت بيبلي لامبا بسان و بيور بوما مبامن تلغي بوما بيور بوني هو بيسو وبنان يالسبا على قنطرة زيغن لبنان يالسبا سيد قنطرة يمي يا وپون ولا زيغن بيه يا وپون بني مهبي أيوة لولنغا تبنان ياسبا بين الجنة والنار تي põkãngã me a bee bugmã ne arzẽna sʋka b na n yalsa arzẽn kõmba zĩ-kãngã la b na n yalsba faktusa lahum madalima kanat bainahum fi dunya zĩ-kãngã mosã la wẽnnaam na n kɩt b rol taaba wala yɛl sẽn da be bãmb ne taab sʋka dũnika tɩ b zã n kẽng ne laasra wakat kãngã mosã aywa ned fãa ne to sʋka yɛl sẽn wat n be be wẽnnaam na n kɩtame tɩ b yaaf taaba tao tɩ b na n pa kẽ arzẽna ye koba gete فاقتص لهم مظالم كانت بينهم في الدنيا يا ويل هند بممن تابسوكا بهوان بالدنيا حتى إذا حذبوا حتى بواتهم من غبا ونقوا أن يلغبا بمن غبا يلغبا يقول موها أذن لهم تبناكم بصور موها في دخول الجنة تبكي على الجنة موها يا بجتي إذن حديث إلى متوانا فوالذي نفسي بيده نعم نبي أما يلمي صلى الله عليه وسلم تيوين نصب نينا ينورهم بيصب نوما إن أحدهم أجن بيجي ينفع بمنزله في الجنة ني أزكاهم بأجنة بقوة أدل منه بمسكنه كان في الدنيا أسان كي أجنة بقوة أهمية زكاة نان لورن كي زكاة فنيد نان تيسا تو زكي أجنة كم سان كي أجنة فنيد نان تيس فو زكاة نبي أما يلمي صلى الله عليه وسلم أجن بيفهم ميا زكاة أجن بقوة يدا فهم بدون كم بفزكاة أجن بيجا أسان كي أجنة أهمية زكاة يدا عند بدون كم ميا زكاة مت ولا إفاية زكاة سن وكاوة إسانا ولا بريا
sampa wala yel ma tu ning yuya an pa mi za kan debda ni tu mi za kan ning debdo pa ni dan tes fo nabiyam yel sallallahu alaihi wasallam mit ajin la ya wa pa ni mala la fo san ki adjena fo mi za kan zinga pa ni dan tes fo tu za kala wote wanda fa ya wanda mi solma wanda nan wundi ga ajin fa ajin bi fa azaka taloba lan debda za kan wa da singin be ajena pa ni mo habi hadisa mun ga woto yi nabiyam nenge sallallahu alaihi wasallam idan ti koyar le bon waya ha ni bang da yemri bon ta as-suddi ni lam tawana wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-aya inna ahla al-jannati idha siqu ila al-jannati fabalaghu ti aljan komba absan wa nan perba nan king aljana bada al-quran pourri wẽnnaam wilgame tɩ alkiom daare b na n pɩegda aljana kõmba tɩ b ya zãma wasiqa alladina taqaw ila aljannati zumara neb ning sẽn zoeeb wẽnnaam dũnika wã b na n pɩegda bãmba tɩ malɛk na n bn be b taoorɛ n pɛɛgdba tɩ b ya zãma n debd aljana tɩ b sã wa pɛɛgd aljana kõmb woto n debd aljana tɩ b wa tʋg n ta aljana wã mosã wajadu inda babiha shajara b na n tʋg mikame tɩ aljana rig noorẽ wã yaa tɩɩg n bebe tɩɩg n bebe fi asli saqiha aynan la tɩɩgã a yẽgrẽ wã ko nina yiibu n bebe ko nina yiibu n be a yẽgrẽ wã fa sharibu min ihdahuma ko ni fda yembrã b na n yũu beene a dẽn kom na n yũu ko ni fda yembrã koom fa yunza'u ma fi sudurihim min ghil b sã n yũ ko-kãngã mosã na n kẽ n peka b sũyã kooma na n kẽ n peka b sũyã tɩ bũmb pa na n pa sũurã pʋgẽ yaa sẽn da ya wa gẽgn yelle pa na n de pa sũurã pʋgẽ yaa ye kooma n na n kẽ n tɩpɛ kooma n na n kẽ n yɩlg sũurã tɩ bũmb pa na n de pa sũurã pʋgẽ yaa ye fa huwa asharabu tahur yẽ mosã la asharabu tahura wala sẽn be surat l-insan tɩ wãna surat l-insan pʋgẽ wã yaa sharaban tahuran tɩ ya yẽ la asharabu tahura aya la yem tɩ wãna في سورة الإنسان نعم وسقاهم ربهم شرابا طهورا توين نام نيوغا ألجن كومبا يوبو كوم هي يلنغا تيا يلا يوم موها يلا كوكان يا كوم بون نان دان يو تم نام باكين ألجن أبوغي لابسان يو كوما أنا كين بيك بسويا كوما نان كين بيك بسويا تنيغا دا هند بسولوا la bem solgda hande be sũurẽ wã la gẽgn hande be sũurẽ wã koma kẽed n pɛka fãa tɩ bũmb pa na n kell sũurã pʋgã yaa fo kẽeda aljana tɩ fo sũurã yɩlgame fo ba tar ned be fo ba maan ned sũ-kiiri baa fɩ ka b sũurã pʋga yãmb pa gete idan yẽ ya ko nifra yembrã la b sẽn na n yũ t'a pek b sũyã la a yɩlg b sũ ila asharabu tahur la ko nifra yembrã mosã wagtasalu min al ukhra la ko nifra yembrã b na n yãka pʋgã so b na n yãka ko-kãngã so idan fajarat alayhim nadrat an-na'im b sã n sok kãngã mosã b yĩnsã b yĩngãngã na n toɩmam yẽ mos la nadrat an-na'imã na n wa nadrat an-na'im wingame tɩ b yĩnsã na n toɩmam mosã n lebg na'im yĩngã me yĩngãngã meng toɩmdame idan lebgda neemã gãng nuurã gãng bad aljana biiga fo sã n yã bal ya nuurã إذن فجرت عليهم نظرة النعيم فلم يشعثوا ولم يسحبوا بعدها أبدا دوني كايا يلا كوسير نام بمبكا وينتو غاب حمد يامكا أيوة يلا بمبكا انتم دين غانغا من مهبي كتاب مها لا يمسام بام كوكانغان سو أجنا ليغ نورون وقت كان مها يم نيغانغا هنتويما bũmb pa le be n na n toɛɛmã yaa pa ne bũmb pa be be n na n toɛɛmã yaa wilgdame tɩ wãnkat kãngã mosã yĩngãngã na n yɩ alhaal yɛnga sẽn ya yĩngãng sẽn ya nuurã sẽn ya neemã idan wujuhun yaumaidin nadira ila rabbiha nadira ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im wãnda fãa ya wẽnnaam koɛɛga sẽn be alqur'ana pʋgẽ idan tɩ wãnda fãa yaa sẽn dat n kõ vẽenem mosã ne wẽnd sẽn yeele أيوة ونزعنا ما في صدورهم
من غل من غل توانا ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار مت آيات ببي بوا إخوانا ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين تبلغ مبيل لتابا النون تابا أيوة واو تابا تسوكين كبام نتاب سوكياها بيم كبام نتاب سوكا بدل أرجنا كومبا بام تيدغامي نيل بام بفاجلي أرجنا بون بوهندي باهدياسا يا رواية هو كويرا هو هنديري علي بن أبي طالب هي نبي ياما صحابة نبي ياما ياو نبي ياما ريمبا علي بن أبي طالب كويرا يلم تمانا تعلي لمي فينا والله أهل بدر نزلت ونزعنا ما في صدورهم من غل تي أديا بامبا يينا بامبا هي صحابة سي نا تابن زب بدر وي يا بامبا يينا لو إنم سيك آية كان يتوانا زعنا ما في صدورهم من غل لبن يوتو ياها كويراتو لبن وا هن لبن ديرن يي علي بن أبي طالب رضي الله عنه نعم بيوا يلم توانا بيوا نينغامي تي علي بن أبي طالب أيلمي تي آية كان سيغا نا تي دم كو يي علي ييله علي يلمي تي تلا تيبو وينام نينغي تينده ني الزبير بن عوام لا طلحة بن عبيد الله لا عثمان بن عفان لا معاوية بن أبي سفيان تي دا وين نام نينغي تمام من النار نبني سوين يلي ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين ما ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار بدبما يا صحابة علي بن أبي طالب عثمان بن عفان الزبير بن العوام طلحة بن عبيد الله معاوية بن أبي سفيان بما النبي يا صحابة رضي الله عنهم أجمعين اليوم سنن كان استوانا ميمتي نبي يام كالم بوني عليه الصلاة والسلام وقت نينا عثمان بن عفان هو من كالم تبنام بايما علي بن أبي طالب تينا ندير لهلام بتاولي فتنة زندي هلام نتاب سوكا تفتنا ويساب موها تبام مين غوتون بشيو بنوم نتابي نبي عليه صحابة بنا مهابي متى عثمان بن عفان لبهم كوالا بكويا عثمان و لا عثمان كوبا بونيا بلاتن ديكا يلان دوغالي علي تي علي بان كوبا تي يام بنا مهابي تي سبب موها تي جيران كي علي ني معاوية سوكا بدا معاوية يا عثمان يو بيتا يعني كيتا معاوية مي بساك بايما علي تي لامي تبنياكا عثمان كودما تبكوبا انتم سالي و بدا وينام سالي وبوغا نيت سان ياك يولي بياك دا يولن لبسي تم معاوية مي يلي تي لام علي يالسي تبنيوكا عثمان كودما انتم سالي علي مي يلي عثمان كودما يا ريبل نمبر هو وانشي مدينة با مدينة نبوة تون مي يالم فمي بمي تون سان با مارا دمينغا ادوات تون ديكا يلان دور نيت هم با توم دا ات باوم تابي تي جيران بام ني تاب سوكا لبن يوتو ياها نبي ياما باغا عائشة ني الزبير بن عوام لا طلحة بن عبيد الله بام فا رنارا معاوية pane mohabi yeta ali yikin ba ko duma sampa ban pana mbay mai bo tla mi fitna kwa fitna wa wan sayeme la fitna o ro ga yela hal bamba wan katnwa pane mohabi ta ali wa yel moha ti ta da ti bo nam ninge ti bamba me nan na ga aya kan apo wen hi to wa nazana ma fi sudurihim min ghillin إخوانا على سرر متقابلين بمن الناربين تيتي بمن هنتين من نامنين أي سيدي أوتوا بدأ عليا من المبشرين بالجنة عثمان بن عفان من المبشرين بالجنة بني طلحة بن عبيد الله من المبشرين بالجنة الزبير بن عوام من المبشرين بالجنة بما فاين نبتب نور بسويني الجنة نبي يامن نور بسويني تبكتن بدون كتبنا يأجن كومبا بما الله ويا جان نتابا nabi ama hina mera hampana yikala ob nan ke arjana ya ton fa pota sid ni rewe
abad bam ning wa ya kibar hin yi wa ya han wa wahyu bam ning wa ya kibar hin yi wennam ninge en kun nabiyam sallallahu alaihi wasallam to bam na yi ajen komba an tay man sik be ne ya ha ni pate man sik be ne wa la ba ne di fa dunika yern gen zin de ni tab suka nabiyam pa me aisha ya al man sik ne aisha na yi ajen biga ni fa man sik wa ba de wennam pa dikit pa kun nabiyama ti pa pa na yi ajen biwa yam pa ne mohabi ji kitam moha ti nabiyama pa ba fa ya ajen komba ya ajen pa ba pane kitam moha ati bamba fa gern zinde bni tab suka ta ali el moha to ko ya yi ali mengnenge radiyallahu an tieta ya tiemo nam nenge to nam na yi se bamba suyu to fa na ta ban ki aljana tiel kabe yilla ya woto yilla ya moha wan kiti banga de ba yele han yi nere bamba ya ne ba to no su tum nan yi aljana kom to ketin be dunika pa woto mohabi tayib la ne ba tabadu an tar silta nan ki aljana yesab kabawa illa bin fa modro moha andan yi daga sunraka tinan pata la hari pa fo menga nan pa mi fo aljana kom we fo wat zin tiede yaw pa ne mohabi it fa tiede me la ya tiebo la hiya soma ne tonde yida ya ton me ngara ngi daga sunya dunika tinan pata wen nam tawli nan pata wen nam tawde ti bade hitu wana za'na wa ya han nan tin fu la bun fu da wa ya han tin fu ya la han fu da kwa biyem tin yada han sakal pekla ya han tin pekla kai aska yada fan tin pekla yada ninga sampa yam to mba hajil bale nton lo bugumi patin pekwa aha lilla biton me do to wukiya lan ningi sunya pour mo ha ya on zinget aya kan ngai ati wen nabilam to wana za'na ma fi min ghilli poto ko ndiko me nabi kwa mpana ya fuftoy mpana pin yi daga sumulay zinda tin tinyawa ya fo mi fo nyaka da ya so mo ha pa da nyaka da san ta'ami pa le tin pek ya hay ko ma hu ti nyaka ning lo ya ko mo tin pek mpek kai ko ma san ta piga tin piga ko mo san zo in ta piya aten lo ni piga a mi lo ne wa ya han tin lo ne la lo ne kai sa wa le tang bi piga tin lo ne ya gilla ba ha balwa yeti pek ko ma yuti pek sungura adi han sakal pekri ni da han pek da kai sunning hembe sunning apa tem pek de yadi kitam moha yad ko wenna to wenna songodo ti yidi ga sunya ti nanke timbe dunika ti watin na yi dunya bi mi kam ti sunya yi lagame ti patal bem ni taba ti patal jiran ni taba ti toning wana ya sambse bamba yening ya finra ti bamba tin kwa da toning ya sambse yad modre an baw aywa baham yam wennam ninge tilan yida idan lebin ya woto munigam ti na'am sumpa had moha ya wen hiyeti wana ya wennam hiyeti wa qalu alhamdulillah wa naza'na ma fi sudurihim min ghil tajri min tahtihim al-anhar illa arjan kom moha wennam san yida sunya tɩ b sũyã peke tɩ b kẽ aljana pʋgẽ tɩ b pa tar beem ne taaba b pa tar gẽgen ne taaba n kɩt aljan biiga a pa maanda tɩ sũ-kĩire ne sẽn miki tɩ wẽnnaam kõba me yɩɩ taaba bad aljan kõmba b yɩɩda taaba ne daraja la aljan biiga a pa gɛta tɩ n maan sũ-kĩire wẽnnaam yãka sũ-kĩirã b sũyẽ wã tɩ aljan bii pa tar sũ-kĩir ne toe bad ned fãa getame tɩ wẽnnaam sẽn kõ yẽ wã pidame n yɩɩd bũmba fãa donc a pa maanda tɩ sũ-kĩire tɩ wãnda fãa ya bõe yaa sẽn naaga aljana wʋm nooga naaga aljana wʋm nooga idan woto kɩt aljana kom mosã b sã n wa kẽ aljana pʋgẽ b na n yeelame tɩ wãna wa qaalu aljana kom na n yeelame alhamdulillah tɩ pẽgr fãa be ne wẽnde alladhi soab ninga hadana sẽn kãndg tõndo lihada n kẽng wãnda wã zĩ-kãng mosã bãngdbã yeelame tɩ lihada wã ya wala keool ning wẽnnaam sẽn keo bãmba wã yẽ mosã la aljana wa yẽ la aljana la ya wẽnnaam n kãndgba tɩ b tʋm aljana tʋʋma ya woto n kɩt mosã tɩ b sã n wa kẽ aljana mosã b na n pẽga wẽnde ne wẽnnaam sẽn kãndg bãmba sẽn wa n be dũniyã tɩ wẽnnaam kãndgba tɩ b tʋm aljana tʋʋma n wa paam aljana n kẽ yɩla wãnda yaa sẽn na n pẽg wẽnnaam
aywa koma poore la fo san pẽgd wẽnnaam dũnika yaa fo pẽgda wẽnde tɩ ya tũudum fo pẽgda wẽnnaam tɩ ya tũudum la ka wa mosã yaa sẽn na n pẽg wẽnnaam tɩ ya sũ-noogo bade bɩ sũ-yã lebga noogo neb sẽn paam arzẽna n kẽ wã la fo sã n be dũnika yaa fo sẽn pẽgd wẽnda yaa bao la fo kẽ arzẽn wa la fo sã n pẽgd wẽnnaam dũnika ya tũudum tɩ fo tũud wẽnde dat wẽnnaam yao fo la fo sã wa tʋg n tag arzẽna pʋgẽ mosã na n pẽg wẽnnaam deene mosã yẽ lebga sũ-noog pẽka bala fo yella manegam fo raaba pidame fo yella manegam fo sũ-noogã pa le tõe n sɩf yas ye tɩ fo na n pẽg wẽnnaam sũ-noog pẽgre yetɩ alhamdulillah alladhi hadana lihada wãnkat kãngã mosã fo lebg n dɩka neemã wa n kõ wẽnnaam bade wẽnnaam n kãndg fo la fo sẽn tõog n tʋm arzẽna tʋʋma wẽnnaam sãn da basã ne n yɛm dũnika yaa a pa na n bãng arzẽn tʋʋm wẽ yẽ tʋmde maa t'a bãng meng n pa tõog n tʋm ye pa ne mosã bɩ la wẽnnaam sã n dat yɛmb ne neere wẽnnaam kãndgda yɛmbã la a leb n kõ tõogo t'a kõ sɩda la a rɩk n tʋm pa gete wãna wẽnnaam pẽka wãn kɩ tɩ b yeele wa ma kunna a tõnd ra pa yɩɩ tõnd ra pa yɩɩ linahtadiya tɩ d na n kãndgame ye yẽ mosã wa b sẽn da be dũniyã b sẽn da be dũniyã b ra pa yɩ tɩ b na n kãndgame laula an hadana allah sã n pa wẽnd sẽn kãndg bãmba wã sã n pa wẽnnaam sẽn kãndg n tõnda tõnd ra pa yɩ na n tõog n kãndge yɛla me sɩd yaa woto bade ãdem-biiga sã n pa wẽnd n kãndg ãdem-biiga ãdem-biig pa tõe n kãndga meng wa ya wẽnd n kãndgd ãdem-biiga la ãdem-biig tʋʋmda sababa wala kãndgda tara sababa sababa mosã fo menga kot wẽnnaam n dat wẽnnaam kãndg fo la fo me baood bãngre n baood vẽenem ned sã n baood bãngr yaa la a baood vẽenem yaa la a kot wẽnd yaa wẽnnaam sã sak wẽnnaam kãndgda a soab wa fo sã n zĩig pa baood bãngre pa baood bãngre pa baood vẽenem pa kot wẽnnaam t'a kãndg fo wẽnnaam basd fãm bal wa bad ned sã n pa rat kãndg yaa wẽnnaam basda a soaba la ãmba ned sã n baood kãndgre la a nidg pãng n baood kãndgre wẽnnaam manda la segl sõngo t'a paam n kãndge wãn kɩ tɩ arzẽn kɔmba b sã n kẽ arzẽnã pʋgẽ mosã b pẽgda wẽnnaam la pʋʋs wẽnnaam barka ne sẽn kãndg b dũnika tɩ b bãng arzẽna la b tʋm arzẽna tʋʋma idan wãn kɩt mosã tɩ b yetɩ wãna laqad jaat rusulu rabbina bilhaq wãnda fãa ket n ya bõe b sẽn na n kell n pẽg wẽnd n paas la b kõsd n paase arzẽn kom na n yeelame yaa tɩ hakɩɩka ad wẽnnaam tʋʋm-tʋʋmba wa ya ne sɩda d soaba wẽnnaam tʋʋm-tʋʋmba b wa ya ne sɩda la b rãng n kõ ya sɩd dũnika wa b rãngame n kõ sɩd dũnika pa ne mosã bɩ la ka wa mosã b yãa vẽenega b sẽn yã vẽenegã mosã b na n palemsa liimãanga n palem sɩd kũunã tɩ b yetɩ wãna laqad tɩ hakɩɩka jaat rusulu rabbina d soaba wẽnnaam tʋʋm-tʋʋmba wa yame bilhaqi ne sɩda bad mosã lebga vẽenega la dũnika yaa fo kõta sɩda ne tʋʋm-tʋʋmã sẽn wa ne wã la fo nengẽ ya b sũurã n kõ sɩda tɩ f sũurã gade tɩ y be fo sũurã loɛɛga la fo na n pa yã wa fo na n pa yã ye la alkiom daarã sã n ta tɩ fo kẽ arzẽna mosã pa le ya goam yell wa lebga vẽenega wãnkat kãngã mosã fo na n lebgame n gom kãngã tɩ yaa sẽn na n sɩdg n paase yaa sẽn na n sɩdg n paase ne yella sẽn lebg vẽenegã woto n kɩt mosã tɩ arzẽn kom me sã n pẽg wẽnnaam la b leb n palemsb liimãngã n palemsb sɩd kũunã la b sẽn na n baoolba wa nuudu tɩ b na n bool arzẽn komba ka wa mosã pa wilgi all n na n boola ye wa nuudu parce que fi'la bunya lilmajhul yani alfa'ilu lam yuzkar o pa togs an n na n boola ye wãn kɩ tɩ bãngdbã yeele maa tɩ ya malɛk namba la wẽnnaam na n sagl tɩ b boole wa sẽn leb n tõe me n yɩ wẽnnaam mengã n na n boole n yetɩ wãna wa nuudu tɩ b na n bool arzẽn kom yaa n yɛɛlb tɩ bõe an tilkumul janna ad arzẽn kãngã wã arzẽn kãngã wã yaa uristumuha b rɩka faad n kõ yãmba bɩma nin-bũmb ning sababu kuntum yãmb sãn da yɩ ta'maluun n da tʋmd dũniyã tɩ woto wilgda mosã tɩ arzẽnã kõomã tara sababa arzẽn kõom a tara sababa a sababa yaa bõe ya fo tʋm arzẽnã tʋʋma arzẽnã kõom sababo ya fo tʋma tʋʋma tɩ tʋg n yɩ sabab mosã tɩ wẽnnaam yols fo n kẽes arzẽnã ya woto n kɩt mosã aywa tɩ hadis wa tɩ wẽnnaam nabiyaam yeelame sallallahu alayhi wasallam kullu ahli aljanna
يرى مقعده من النار فيقول لولا أن الله هداني فيكون له شكرا وكل أهل النار يرى مقعده من الجنة فيقول لو أن الله هداني فيكون له حسرة وتي حديث هو حديث ما حديث منغ تي أرجن بيفان أسان كي أرجن بوا وينام نام باكا أبو مزيغ وينيغ لا تمي يلي أدم بيفان نيسال فان أياروا ما تيابرا أتادا زين سيبو لاهرا فتادا زين جهنم بوين أنت زين أرجن بوين وينام نانا ندفان يغ زين سيب ندفان تادا زين أرجن وان لا لبن تادا زين جهنم وان fo tuma mo nan kengni fo ayemri ya fo tuma nan kengni fo zinga fo san tum songo tu zi arjena tu ko ngayani tu ko buguma zinga fo san tum wenga tu keng bugumuwa en ko arjena zinga woton kitmo ha te arjen bi fa wen nam nan kitam tu muniga abuguma zinga yita be arjena po te pak buguma en yele to enda pa tu wen nam dunia fo zĩig da yaka bugmu wã la fo hon tũ wẽnda n yemb wẽnda la fo hon tɩdg mosã n pa kẽ bugmu wã tɩ ya zĩ-kãngã mosã la arjẽn biigã na n yeele ad yẽ pẽgd wẽnde yẽ pẽgd wẽnde ne sẽn kãndg yẽ dũnika tɩ yẽ tʋm arjẽnã tʋʋma n tɩdg n yɩ bugmã bugum biime fãa a sa wa kẽ bugmã n sa b na n paka arjẽnã n wilga n yeela yaa haya fo yẽnda tũ wẽnnaam yaa fo zĩig da yaka arjẽnã pʋgẽ la fo la tʋdg n pa tũ wẽnda la la fo sẽn wa bugmẽ wã tɩ na n yɩ bõn me n kõ yẽ me soaba tɩ yẽ me soab na n yãb la n maan nimsa tɩ ad wẽnnaam sã n kãndg n maam yaa n kõn yɩ arjẽn biiga la mam sẽn maan yaal-yaale n pa kos wẽnnaam t'a kãndgmã n pa bao kãndgdã n na n bãngẽ n pa bao dĩinã vẽenem la m wa me bugum n ka wã wakat kãng mosã na n yɩ bõn me n kõ bugum bii fãa gilli wẽnna zãagd ne alhaal kãngã idan ya woto n kɩt mosã la bugum kwamba zĩisi sẽn be arjẽn wã mosã n ya wa zĩis sẽn pa wɛ n ya zĩis sẽn pa arjẽn kwamba me zĩisi sẽn pa bugum wã me yẽ me ya zĩis sẽn pa tɩ ya rɩ mosã n kɩt mosã wẽnnaam na n yeela arjẽn kwamba rɩkɩ bugum kwamba zĩisã faado rɩkɩ bugum kwamba zĩisã faado la a yel bugum kwam me yãmb me na n dɩka arjẽnã kwam zĩisã faado yãmb pa ne mosã bɩ bala zĩig pa na n pa zaalem wã zĩig pa na n pa vʋɩg ye rɩkɩtã mosã tɩ neb nins n na n kẽ bugmã bãmba zĩisã na n leb sẽn dɩk n kõ arjẽnã kõmba yẽla oristumuha wã tɩ b rɩka a faad n kõ yãmba bɩ kɩt wẽnnaam yel mosã wa nuudu tɩ b na n boola arjẽn kõmba an tilkumul janna tɩ arjẽn kãngã woto wã oristumuha ad b rɩka a faad n kõ yãmba bima kuntum ne yãmb sãn da yɩ ta'malun n da tʋmd dũni wã rɩkɩtã mosã tɩ bũnid mosã tɩ faad kãngã mosã ya bugmã kõmb zĩisi bugmã kõmba bãmba zĩisã sãn da be arjẽnã pʋgẽ wã la b na n leb sẽn dɩk mosã n kõ aywa arjẽn kõmba tɩ b paas b n da sɩng n paama tɩ b paase b sẽn da sɩng n paama rɩla ka wa mosã lebga bõe ya wa fo sẽn na n dɩk f to faado wa ned sẽn na n maan kaalem tɩ b rɩk b faado bala bugum kõm yaa ya kɩɩmse wa amwatun ghayru ahya wẽnnaam yẽ tɩ bugum kõmba ya kiidba ya kɩɩmse pa neb sẽn vʋ ye rɩkɩtame tɩ bãmba ning wã yẽ ba rɩk bãmba faada segdame b rɩk bãmba faadã segdame bad ned sẽn kibal yaa b rɩkda a faad wa naam ila bugum biiga a pa vʋ ye bad a vʋ yẽ pa tar yõod wa rɩkɩtã mosã tɩ b na n dɩk bãmba zĩisã tɩ ya faado n kõ arjẽn kõmba tɩ paas bãmba sẽn da sɩng n tarame tɩ ya niimã sẽn paas niimã la amma bugum kõmba bãmb me na n dɩka faado la ya faad sẽn ya beedo faad sẽn ya wẽnga bad arjẽn kõmba zĩisã sẽn be bugmẽ wã tɩ b tɩdg n yɩ bugmã tɩ b na n leb sẽn dɩk yẽ mosã n paas bugum kõmba paas b sɩbgre n paas b namsgo tɩ wãnda fãa gilli ya bãmb me sẽn tʋm wẽngã tɩ wẽnnaam na n tʋg n yaooba laasd daare ne yaood kãngã d kota soaba wẽnde tɩ wẽnda tɩdgd fãa gilli n yɩ jahannam bugmã la wẽnda kẽesdo arjẽnã bõ yella arjẽn kõom pa wala yaa fo tʋʋmã n sɩk arjẽnã kõom ye ninsaal tʋʋmã pa tõe n sɛka arjẽn kõom ye la wẽnnaam ya yolsda leb ya nimbãan zɔta ya woto n kɩt mosã tɩ yɛmb sã n be dũnika n sake
n sak n kõ sɩd ne wẽnde n bas lagm n taare n yemb wẽnde pa maan lagm n taar ne wẽnde la a leb n sake n gad wẽnnaam dĩinã n tũud wẽnde a pãn tõog tɛka la a bas wẽnnaam sẽn gɩdgã yẽ me sẽn maan woto wã yĩnga wẽnnaam tʋgd n gesa rẽ mosã n zoɛɛa nimbãanegã ka pa fo tʋʋmã n sẽd fo tʋg n kẽ arzẽn ye bad arzẽnã bɛdmã arzẽnã zɩsa tɩ fo tʋm arzẽn tʋʋm dũni ka n tʋg sɩk arzẽn kõom sãn de ned fãa tʋm n tʋg n kẽ arzẽnã ned ka bẽd na n kẽ arzẽnã ye la wẽnnaam yaa nimbãan zɔta wẽnnaam yaa yɔlsda fo sẽn yaa wẽnnaam yɛmbã fo sã n sak dũni ka n gad wẽnnaam sẽn saglã fo m pãn tõog tɛka la f bas wẽnnaam sẽn gɩdgã n kell n tʋg n maan kaalem ne lislaamda dĩinã wẽnnaam tʋgd n yʋlfa alkiom daare wẽnnaam tʋgdame n yʋls fo wan kɩ tɩ nabiyaam yeele sallallahu alayhi wa sallam hadis sẽn maneg pʋgẽ wa'lamu yaa yãmb ãdem-biisi bãng yã anna ahadakum tɩ yãmb ne yɛg fãa lan yudkhilahu amalahu aljanna pa tʋʋm n tõe n kẽesa arzẽni yãmb ne yɛg fãa bãnge tɩ paa tʋʋma n tõe n tʋg n kẽesa arzẽn alkiom daare koɛɛgã sẽn wa woto mosã ya sahaabsã n da be nabiyaam wãnkat n la sallallahu alayhi wa sallam sahaabsã la n lebg n sʋka wẽnnaam nabiyaamã sallallahu sallam wala anta ya rasul ba tɩ yaa yãmb menga ba tɩ yaa yãmb nabiyaamã meng yãmb tʋm pa tõe n tɩ kẽes yãmb arzẽna qaala tɩ nabiyaam yel yaa wala ana ba tɩ ya maam mam tʋm pa tõe n tɩ kẽesem arzẽn alkiom daare illa an yatagammadani allahu birahmatin min sã n pa wẽnnaam n tʋg n yols maam wa fadlin la a maan maam yɩɩdlem n pa tõe n paam arzẽn n kẽ la nabiyaam tʋm sã n pa tõe n kẽesa arzẽn mosã yaa na gom tõnd taaba la zẽng sẽn pa tõndo nabiyaam yɩɩd nebã fãa ne wẽn-zoɛɛgda yẽ yɩɩd nebã fãa ne tũudum la yẽ yɩɩd nebã fãa ne wẽnnaam minim la yẽ mengã sã tɩ yẽ tʋm pa tõe n tɩ kẽesa arzẽn mosã yaa la ne alsoab tʋʋm n tõe n tɩ kẽesa arzẽna yẽ soab pa le ket yaa wa bad nabiyaam la nebã fãa limoro ẽ wa ãdem-biisã fãa limoro ẽ yaa yẽ wa yẽ tʋma sã n pa tõe n kẽesa arzẽn mosã yaa alsoab tʋʋm n tõe n kẽesa arzẽna yaa yẽ kelmã tɩ b yeel mosã baa ned sẽn tũud wẽnnaam to-to bɩ la maana meng yel-solemde fo n tũud wẽnnaam to-to la wa maan fo menga yel-solemde ad mam yaa n tũud wẽnde nina maanda menga yel-solemde ad mam yaa n tũud wẽnnaamde pa woto mosã mik fo ba na n pa maan baa fai wẽnnaamã tũudum pʋgẽ fo na n pa maan baa fai pa ne mosã bɩ ned fãa n yɛɛga meng n tũ wẽnnaam la a sika menga la la man basem yame ãdem-bi ba fo tũudmã sẽn tʋg n ta zĩig ninga la wa maan basem yam ne wẽnde ad wẽnnaam tõe n tʋg n sɩbg fo fo n da pa tẽed n kɔa bad ãdem-bi fãa ya tudugd wa ãdem-bi fãa ya tudugda ãdem-bi ya yĩmda ãdem-bi yõsgdame la wãnkat kãngã wã ned la tũud wẽnde la a maanda menga yel-solemde ned la tũud wẽnnaam la a zẽkda meng ye wẽnnaam menga kisa rella fo n na n tũud wẽnnaam la f zẽkd fo menga fo n na n tũud wẽnnaam la f maand f menga yel-solemde wẽnnaam kisa rella a tõe meng n yɩ sabab menga tɩ fo kõ yel-sõmda fãa la fo sã n tũud wẽnnaam la f ket n taand f menga n tũud wẽnnaam la f sikd f menga n tũud wẽnnaam la fo neem meng tɩ fo bee poore bãmba rem la wẽnnaam nin-sõmsa bad bãmba sã n tũud wẽnde b pa zẽkd b mense b sã n tũud wẽnde b pa wingd b mense b sã n tũud wẽnnaam b pa maand b mensã yel-solemde bãmb ket n neeme tɩ bãmb nan pa maan baa fai wẽnnaam dĩinã pʋgẽ ye bãmba rẽmba n pẽnd wẽnd n yɩɩda illa d kota d soaba wẽnde tɩ wẽnna paagd fãa liimãngõ la a paagd fãa sɩd kũuni la a paagd fãa wẽn-zoɛɛga tɩ wẽnnaam sɩka sẽn na zoe